guys, welcome to channel. Bisa kali ini aku akan Kamsal Squishy, dan Kamsal Squishy-nya deket banget sama rumah aku, dan tapi aku nggak beli banyak squishy dan cuma beli beberapa aja squishy. Dan ya, ini kita tinggal jalan doang ber-KM dan itu udah nyampe di Kamsal Squishy gitu guys. So mari kita pilih. Ini dia squishy-nya. Dadah. So mari kita ambil spambeknya. Jadi ini tuh Kamsal Squishy tuh nggak ada kasirnya, tapi tuh kayak harus jujur gitu loh. Nah, so ini kita pilih-pilih aja squishy-nya. So kalau maaf banget kalau misalnya bisik, ini aku tersini dulu. Terus kita memilih squishy. Karena ada squishy ini, aku nggak mau, aku nggak terlalu suka. Tapi enak soft. Tapi aku nggak terlalu suka sih. Apa ya? Aku nggak mau beli banyak squishy-nya. Aku mau beli ini aja. Terus kalau berisik itu kayak maaf banget. Kalau berisik, aku mau yang kayak dikit aja belinya. Mau. Terus nih yang punya, aku juga mau. Terus ini aku udah punya, jadi aku nggak mau squishy. Ini aku mau. Dan ini aku belum punya, jadi aku mau. So apa lagi ya guys? Ini es krim aku mau. So ini kata bisa digeser apa guys? Tinggal digeser aja. Nah, ini aku bagian sini. Dan ini katanya tuh nggak dijual, ini tuh cuma plastiknya, sesuai plastiknya tuh yang mana gitu guys. Ini ada bagian box-boxnya, dan ini ada squishy yang nggak diplastikin. Ini potongannya. Ya aku pengen pom-pompurin. Terus aku pengen LOL sama strawberry. And ya, ada kucing guys. Soal kalau bisik itu kayak maaf gitu, soalnya di sini tuh kayak kebanyakan rame gitu. Nah, ini bagian squishy mini. Squishy mini aku nggak mau banyak, aku cuma ngambil 8 aja. 1 2 3. Aku mau ini guys. Terus ini aku baru 3 dan aku 5 lagi. Ini aku pengen ngambil yang kecil-kecil aja, soalnya yang kecil-kecil tuh kayak bener-bener lucu. Kura-kura. Ini mau. Dan satu lagi aku mau milih ini aja, RG. So kita geser bagian medium. So ini aku pengen LL, aku mau. Ada ini es krim, aku mau. Kalau es krim aku mau 4-nya. Tapi ini aku sisa 1 es krimnya, dan ada mermaid, aku mau dong guys. So aku ngambil lagi 3 lagi. Pink bear, aku mau. Ini dan cola. Satu lagi deh minumannya. Ini aja. Yang kuning. Oke. So lanjut bagian sini. Sini aku donat. Ini ada donat. Yang pink nggak mau. Aku hanya donat maunya yang ini sama yang polos aja. So sini ambil ini apa guys? Ini merem, lucu banget. Aku belum punya, aku mau. Ini aku tiga-tiganya aku mau.
So kenapa kalau bikin Hamster Squishy kok nggak panjang-panjang banget videonya? And ya maaf banget kalau aku tuh bikin videonya nggak apa pendek-pendek. Soalnya biar kalian tuh kotanya nggak habis guys. Mau. Dan nah ternyata aku masih mau lagi yang di sebelah sini nih guys, yang di atas aku mau lagi. Yaudah aku mau ini. Mau. Nih. Mau. Ini aku mau biar soalnya enak banget di squish. Enak banget pokoknya squish. Mau. Terus squish ini. Ya aku mau. Ini Bear, ini bawah. Guys, aku belum punya roll yang gede ini, jadi aku mau squishy roll. Squishy kiwi aku udah punya. Ini enak sih dimainin guys, squishy enak nih guys dimainin. Tunjuk. Ini enak guys dimainin. Tapi aku cracks banget. Kayaknya yang cracks kayak gini diskon ya, jadi aku mau. Oke. Dan so aku pengen beli plastik gitu, dan ini ada box kuenya gitu guys, box kue yang itu kayak aku beli. Oke. Ini box yang mana ya guys, ini box yang mana sih, gitu deh kayak lupa. Nah ini tadi aku beli. Terus nih, terus tadi aku kumpulin, aku beli Gummy Bear. Tadi aku beli ini pakai ban yang hijau, aku beli yang pink tadi nggak ada guys. Terus penguin tadi aku beli ini, terus ini terus ini ya, ini dia guys plastiknya. Sebenarnya plastiknya tuh banyak, mungkin kayak ada bilang gitu. Ya udah nih guys, aku mau bayar. Bayar. Oke guys, ini udah ditotalin bayarannya, dan katanya tuh kalau bisa lebihin dari 100.000 aku dapat ekstra. Aku dapat ekstra 3, dan ekstranya aku mau kiwi. Terus aku mau apa ya guys? Yang mini 2 deh. Jadi yang kecil 1 aja, ini aku yang cowok. 1 lagi ini, 1 lagi aku mau ini. Oke guys, gitu dulu video aku Hamster Squishy and Proud. Berapa ya, aku lupa. Dan jangan lupa subscribe dan like juga, dan share ke teman kalian. Dan ya, thank you for watching dan tonton video aku. Bye, sampai jumpa di video selanjutnya.